Hakutur haste genangai shalbrum no gerengsa thayo brirongni sakao sadok pitok rompre sompre khlaijangmani patimong patiwi tongo tokmor tuimasi salbaro phiaba rompre jangmani patimule shalbrum no patiwi tongo laithangni sangrong sali sarini jorawo buma khogo thangsani bupha samong khana thangsani nogo saijong nugui fan motokja kisesa samong sitra khainarok bai khoroksa umor soksuya tiprajak bri rompre jakha te bokhorok phatiriwi buthana naijakha Yagulo samong khomong pai nogo kifili phaike nokha sajak sagori grai theibai sako bulongkhe patimong patika ambasa longtorai onaram kamiwo puilawo puno ambasa sakhamnago tlangjak phiaba sak belai hamya mabai jibi sakhamnago refer grohor chakha jibi sakhamnago tubuma jorawono lama kasarono bini hama phaya hinei koktoma saimankha yagulo jibi sakhamnago tubuke saknani rokbono thei thangka hinei saklai rikha Tinani nukhungni bororoni thani gari rang khoksapano chanani khopsapano mai gari omohai birmani jorawo borokno chanani bagai kisa chubaikha DSF te kokbro koktoma thumnai ro yagulo bobagrani dagi mungbai chamungni mani logi rangni chuba subori jakha tipra mothani adononi phajingtei paithago gthei tlangnani bagai rang gari ingui tongma jorawo UTF mothani bukhaktei khungsa malkhongbo rijakha phiaba belaino wana masingchakok nokni sajak thei tongmani koktoma tabu maina khubupha Samong khainani bagai nokni ongkhorjak sahorna bo buini hai mobile phone grai ashani patimongtei YouTube ni tangfangkra sojol debon masaka salburum no hasteo burirong sakawa rompre sompre khlaijangmani patimong patiwi tongo o patimong no haste hapang kaham ke mokol diboi patimong bai kreng jagrong krak majra renani ungthon hinei koibong narkha long tribal ni sikari bari amsai ni sine hanobjak popita tripura ni the barbaric murder or incident no team UTF belai khana kokthai karak bai khlai sini naisleng kokno salani musungo tai appeal khainani musungo sini administration sini police administration sini hastini sini borom ganang CM sini biplop kumar dev sar norokno dakti khe proper investigation khlai nini culprits rokno dakti khe romoi justice lemani bisingtei khlai o khadujak kha khamjak nukhungni borok rokno kisa borokni kha heleng rnani bagai tai belai khano kha yokjaknai kha khamjaknai belai khano pathetic incident obo chung khna kha je tabuksak joratei o popita tripurani bupha bini busajak thimani tamne koktuma porjonto se tabu phano manja khobor belai khano bigrang mani bagai yago mobile kroi khoroksa bai kreng lainani borokni kuno save kroi bini bupha nokni khoroksa borok thimani bagai kanchanpura thangjak sangle saltham romo tabu sujora busajak thimani koktuma na sahornani moto kuno communication borokni bisung ungli se manja kho moto kuno communication borokni bisung ungli se manja kho o joto incident Buma Musa yaksiyagra sijajaya bose o busajukno tuyoi yaksiyagra khabrum bibrum mungsapano siya chamung nungmung kroi yagorang pusa kroi belai khano jungjalok klailayo even mang kthino gotlangnani bagai nangmani je rang pusar surase borokni yagok kroi tanai team UTF ni yago thanio khobor sokphaimani ulo team UTF leria woi logi no mang kthei kamyo tlangnani bagai kaisa malkhung arrange borok no sing khlai rikha ta abu baino bini mang ktheina tai kisa jorani bisingono borok GP hospital ni kami bukha tlang lainai ang tripura hastini joto lupurokno koyo sini popita tripura ni justice ni bagai jotono khorang pisana nengtheng khorang karak bakheseng siregai bini nokni borok rokno kha kosom roi mantheng abohai investigation abohai justice dakti khe borokno rojaknani ingthengnai sing team UTF ningai joto tripura ni khakaham lukurokno sing appeal khaya tai koboknani musungo logo hodawo samani khnawo buri borok rok ri hamya sitra bara sagbo lei tongmani bagai rompre jago teibo salayo hor sal nokni bedam phiok jama bai jekhane khini buri rok rompre sompre khai buthar jago phia satai klayo bukhok pabita tripura baithani nogo
bini tamo jaya tongkhana bono ashiki rompre sompre khai nogono buthanani nakhana nognai kre sinai kre buri busani phacheng yasi sunai rok opati monanti tamo wansungnai sumong wansu kreng lukurongni tamoni hinba hodani wansumong sitra dine borok buri busarongni sago hamya deranani bagai lama rutugino tongo orono khobjakha bukhok pabita tiprabo hasteo buri busarok hati haba nokhok jekhani jesa thaya phono septe krika abuni yakomona nokjakha laithangnai sangrong salo omo hai pati monati hapang bobo haya presena hastini lukrok mokol lobjak hapangni bukha